Iyay, panangihip da lang di trompeta awan ti maaman nyo. Absat. Ngayon itipod no nga pagkaaman nyo. Absat. Di trompeta. Trompeta ngamin nga ti kabalinan na preacher. Nga mangilawlawag di jay. Absat. Kabalinan. Iti Diyos. Isugurod nga. Iti amo kakabsat iti trompeta nga kunana iti lolok. Di lolok nga lolok iti side iti inang ko. Kunana kakabsat kanyak nagasat kayo kunana nga ubing. Kunana. Tasi kayon to kunana ti makangag iti trompeta iti Dios. Ay iti ngamin iti kabinata dawin no kababbaruda ingga na naabot na di nga edad. Awan pay iti nagparang kakabsat nga trompeta iti Dios kadakwada kakabsat awan pay. Iso ka kunana di nga lolok, mandi nga lolok, espiritista ni Buenaventura Cariaga kakabsat. At ako na nagasat kayo kunana nga si kami kanu nga ubing wino apo ko na. Kasi kayo to kunana ti makangag iti trompeta iti Dios. Iti kunak anya nga trompet di jay wino anya nga trompeta. Di banda ni Lula Maming tati ni Lula Maming mamertamina kompleto iso na iti banda. Ada iti sopsupon trompeta, tambor, baho amin kasi nga amin adda banda day. Tapos tadahanak nga masungbatan di lolok. Di nga trompeta. Tati amok hindi nga trompet, trumpet. Kasat. Isa di ni librumit, kasat niya kunada. Ejay, puyutan ka no ti anghel di nga trumpet. Kasat. Isa di agunin ti trumpeta, inya nga iti maman nyo. Awan. Kasat. Ingga na nga si mangpet day ti nga sursuro, dito yung motherland, kakabsat, nga sursuro ni Nay Conchita. Kasat. Adan iti trompeta na. Iso nga iti trompeta na ni Inay Conchita, iso ni Mariano Bulalin. Absat. Haan nga rod nga trompeta nga instrumento, no dikit di trompeta, preacher. Absat. Nga mangilawlawag. Iso da iti dijay, trompeta iti Dios. Absat. Nga miniti palawag na, absat, dijay Dios nga man nakabalin. Iso met iti tantan siya, absat, dijay kunana ni Lolok. Nga naswerte kami, tasi kami ti makangag di trompeta, o saan lang nga nangig kakabsat di trompeta. Tayo di apo ko na, kakabsat nga, nang ibaga na di nga trompeta, may sa isunan kakabsat nga trompeta. Iso da ito yun di pudno kakabsat nga trompeta, iti man nakabalin nga Diyos. Ket ilawlawagnan kada kayo iti Diyos, kakabsat. Iso nga, iti kunana ni Ama Martiniano, awan pa'y ti makamam mo iti Diyos. Malaksid kini adan. Ket awan mo ti makamam mo kini adan, malaksid iti Diyos. Kasano ti panakaam mo iti aming nga tao kini adan. Ni adan, kakabsat ket naamam mo iti tao, babaan iti libro Biblia. Nga iti kunada kini adan, nagbasol. Kakabsat. Isumit na iti tatay ti takdiran mi, kakabsat. Ipalawag mi kada kayo, nga ni adan ket saan nga nagbasol. Agsipot kakabsat, taiyam amumi, kada kayo ni adan, kin iti Diyos. Asat. Isa da ito ilaing medgarit kakabsat, da ito yung di trompeta, nga mangilawlawag di kinapudno. Asat. Ada kada kayo nga agamires kakabsat. Ngamin, narigat itag sarita kakabsat, nga kastikaw na di tiniliyon, nga maisalakan da. Di nga ada iti reliyon, isalakan ka no di reliyon da. Asat. Ngem ko namit na kitita duma, haan nga reliyon ti pakaisalakanan. Adu ti mamanek-nek met ita, wen. Asat. Dahil ti imit nga sursuro, kakabsat, saan nang ibaga nga isalakan na kayo? Absat, saan? Ngem, ilawalawag na, kanyayo iti kinapudno. Ngamin iti mangisalakan kan na, kanyayo, wenno kada tayo, dijay naggapuanan tayo. Anya tinaggapuanan tayo. Dijay na marsua, kanya tayo. Absat. Ngamin iti aming nga tao di nakamat na iti Dios. Nga iso, absat, iti na marsua, kadakwada. Absat. Iti aming nga nagbasa iti libro Biblia, iti binigbig da nga Dios. Nga namarswa kanyada, absat. Iso day ta ni Jesu Kristo. Absat. Ngem, saludsod iti kupsatyo, kada kayo. Tudno kadi nga pinarswa na kayo ni Jesu Kristo. Kajay kakabsat di saludsod. Ngem day ta kakabsat, awan ti makasungbat. Absat.
ngamin handa nga mapaniknikan nga ni Hesu Kristo iti namarsuwa kadakwada absat pamati dalaing dijay absat nga panakaamuda pamati laing nga handa nga mapaniknikan nga pudno dijay ibagbagada isugar tatan kakabsat iti pakaistoryaan iti Dios absat iti kunana iti personal iti langit iti pakaistoryaan iti man nakabaling nga Diyos saan nga naisurat iti libro Biblia anya tinakaisuratan ti pakaistoryaan ti man nakabaling nga Diyos si kayo kunanakasat si tayo kano nga tao iti nakaistorya iti nakaisuratan nakaitatakan ti pakaistoryaan iti Diyos apay sino ngamin iti Diyos asat binigbigyo nga iti Diyos namarswa kanyayo ngim amuyo asat di Diyos nga namarswa kanyayo saan asat hanyo pa yaman mo di Diyos asat isang arot nga agyaman tayo ti dayti nga sursuro asat babaen kadakwada kakabsat iti pan nakaawat di nangawat iti di nga palawag kakabsat ket mailawlawag na kada kayo di man nakabaling nga Diyos nga binigbig iti tao kakabsat iso nga tikunak kada kay tinapalabas iti Diyos saan nga tao o kunada kakabsat dagijay nagbasa libro tama kunada tama ka dyan ngunit anong talata mo kinuha sa libro wala po ngamin kakabsat dahil tikit saan nga isurat iti libro saan iyan libro Biblia ngayon na isurat kanya tayo si tayo di na kay tatakan ya pakasaritaan iti Dios isugar siya kabsat nga iti man nakabaling nga Diyos awan iti makamamo kunana iti personal ti langit asat ngem kapung orti iti pan nakaawat egay sursuro iti man nakabalin nga Diyos nga pudno kakabsat awan ti makamamo ngem dinaydayaw ken binigbigbig tayo iti man nakabalin nga Diyos sino iti man nakabalin nga makikita yo haan nga maawag nga sino asat agsibot ti sino personal anya deti kakabsat no anya kakabsat maliban ang makita banag nga pinatim kakabsat ngem ngamin iti anya kakabsat awan iti personal na anya nga rud iti Dios isu dayti kakabsat nga lawag dayti nga lawag awan ti kaamu tayo ngamin kakabsat nga dayta nga lawag agsipot ta dayta nga lawag iti naipasngay tayo iti adan iti panunot tayo rikna tayo lawag daytan eh kasat lawag daytan init wino araw ngem tayo nga ammo kakabsat nga dayta di man nakabalin nga Dios nga dinaydayaw tayo apay kasat kitaan nyo ha kasat isang oras iyarig tayo kakabsat iti koponbon iti langit tangamin naglawa ngem koponbon laing iti pangyarigan tayo kasat tataday tanga koponbon nga nakayarigan ti langit digay mansa digay bolpen digay tuldok lang kasat iyarig tayo met digay lawag dita tuldok laing kakabsat iti kaarig na day tangalawag ngem day tangalawag na kakabsat nalawa sa nga lubungan kakabsat tilawag na antay masukat kakabsat iti kangato na manipo di nga ting ganat ti daga ngem di kay para na kakabsat agserbi kanya tayo agsipod ta pagidirayan tay kadagiti produkto agtaltalon agkalkalap labandero kakabsat ken anya pa nga makausar kakabsat kadagita nga dayta nga lawag dayta garud di jay man nakabalin sino ti mamati nga dayta nga lawag ket Dios awan kakabsat agsipod ta awan pa ti makamamo kanya na ngem dumteng iti panawin kakabsat nga kayat yung nga amwen data kakabsat isunto pay laing iti panakaamuyo ken panangamuyo nga isuday ta di man nakabalin nga Dios kakabsat ngem iti manen kakabsat apay nga rod nga inawag mo nga ama na dayta nga lawag ket inawag mo nga ama isuday kakabsat pagsasaritahan tayo isurot niya dito nga man nakabalin kakabsat nga lawag iti alpa
Kunana, awang pay langit, awang pay daga, awang pay tao, ngem itilawag ket addan. Mamanek ni kakabsat, nga itilawag ket isuti mo na iti amin. Agsasarita, di kiti addaan kakabsat, iti pagsasarita, anda may panggap ti Diyos, iti mo na iti amin. Isu iti Diyos, kakabsat. O, ngim-hangim, baga ni Ama Martiniano. Iti umuna ti amin, kakabsat, iya ko na nangarot, awang pay langit, awang pay daga, awang pay tao, ngem itilawag ket addan. Agamiris kayo. Asa. Gapong arta kabsat. Tanay saganan iti langit iti daga kiniadan. Anya ti pakausaran iti langit, anya ti pakausaran ti daga. Kabsat. Haan nga na isadya nga iti daga ket pagmulaan. Haan. Kabsat. Haan. Ngamin iti langit ken iti daga paraiso. Iti langit ket bubong. Iti daga ket swelo. Dito tayo daga nga agtaeng. Kabsat. Pinarswa day titiman nakabaling nga Diyos nga pagtaingan tayo. Ngem sino tinamati kada kayo. Awan. Nakasat. Anya naman mo eh. Nakasat. Itata, kapong hortada niti pagtaingan kit awan pa yung tao. Ni pailangadan ti kaunaan nga tao. Agsipot natin sagana tilay iti man nakabalin, langit daga kiniadan. Sino matata ni Adan? Ito yan sa kabsat. Sumrek, di man nakabalin, when di pan nakabalin iti bagin ni Adan. Dahil nga baging nga pinarso ti man nakabalin nga Diyos, agsaritan nga kunana asinuak si kani Adan. Dahil ti kakabsat di mamaniknik di kunana yung Martiniano, awan ti makamaamu iti Diyos, malaksid kini Adan. Awan ti makamaamu kini Adan, malaksid iti Diyos. Apay, absat, nga pinarso di man nakabalin nga Diyos ni Adan, wintap nun agbaling nga tao isuna. Di man nakabaling, agbaling nga tao isuna, itinagan kin bagi ni Adan. Tapno, nga mincha kabsat, ni Adan ti pakatungpalan, di arapaap, di man nakabaling, nga awagan tayo isuna, nga ama. Asat. Gapong orja kabsat ta, Adan nga ruden, nagbalining nga tao, ti man nakabaling nga Diyos. Iti ko na, ti man nakabaling nga Diyos kini Adan. Adan, mang parsua ka ti kalanglangam na idumakeng ka kunana. Ngem ti kunan ni Adan, awan ti pan nakabalin ko may sa aklaing a pinarsua. Ngem ko na iti Dios, iti pan nakabalin ko, pan nakabalin mo. Ya kapsat, gapong arja kapsat ta, iti pan nakabalin nga dakin ni Adan. Kahit na mga paniknikan, kapsat. Iso nakit nangalat ti sangarakem nga daga, dinamili na, ibindisyon na iti biyag, itinagan iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken iti Diyos Espiritu Santo, eba, itinagan mo. Pinuyutan nakakabsat iti mata na siyempre naglukat. Daga, estatwa, kabsat. Agbalin nga makakita. Instant, kabsat. Apanta niya babang nga sarita. Tisang kapiri nga daga, nagbaling nga tao so ni Eba. Adan iti kaduan ni Eba, kabsat. Adan iti kaduan ni Adan, isun ni Eba. Tatan, kabsat. Iti ko na ti man nakabaling nga Diyos kini Adan kini Eba. Adan, aramating nyo itirimiyan tayo nga agpamilya. Tapnon adat isuruan nyo agdayaw ti Diyos, agdayaw kada kayo. Inaramat ni Adan kini Eba, itirimiyan tada. Nagpamilya ni Adan kini Eba. Kakabsat, nanipod rugi, nga na itata. 7.5 billion anak ni Adan ken Eba. May salaing nga biyag ti aggargaraw diti nga daga. May salaing kakabsat nga biyag. Naggapuan na day nga biyag. Yaman nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao. Sino tinakaammo kada kayo, kakabsat? Awan. Dahil ti kakabsat nga sursuro ti mangipalawag kada kayo. Nga naggapuanan tayo amin. Man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao. Amirisin kin panunutin nyo kakabsat, dagit lang inadadal yung adata libro Biblia. Absat, saan isudakit pudno, saan? Absat, naalilaw kayo laeng. Ulitik man hindi yung baga kakabsat. Nga pinagkwartaan na kayo laeng ti matalino nga tao. Gapuday ta nga pamati. Ipilpilit da data ingana itata. Absat, ipilpilit da data nga sarita kano iti Diyos. Sarita iti Diyos kunada nga naisurat iti libro Biblia. Handa nga mapaniknikan day nga sarita ti Diyos kaabsat.
ngamin handa pa am mo ti Dios. Iso nga ti kakabsat. Amirisin ken panunutin niyo ha. Iti panangas kasabayo, kakabsat kaligiti tao nga mamati ti libro Biblia. Patsyenda di man nakabaling nga Diyos nga iso ikinamarso wa kanyada. Iti panamati tatan iti aming nga tao kadigitangin palawag yung nga data libro Biblia. Itatan da kayon iti ultimo. Data yung timawdo di asat. So dati ayan tayo ni asat. At data yun iti omega. Mina iti kabalinan ti omega, ultimo. Asat, at data yun. Ibagayo kakabsat nga iti Dios mangukom. Nagsakit nga panunutin. Asat. Iti panangal allukuyo iti tao nga mamati itadayta nga Dios. Itadayta nga sarita iti Dios. Pagkatapos iti panamati da, kabsat, maukum da. Sino ti mangibaga nga hanyi bagbagadayta nga mangukum iti Dios. Kabsat. Iti kunayo kakabsat, nga naisurat iti nga libro nga imbagadayta nga Dios nga kunayo. Winusawday nga Dios. Iti langit yan iti daga. Mapuuran, marunaw, mapukaw. Pagyanan nyo ngay. Kakabsat. Naawatan nyo, di nyo sarita yo. Kakabsat. Ita nga libro, ngayong bagayo. Amangan na nyo naawatan. Kakabsat. Ngayon misong orde, di pakaawat ni kada kayo. No marunaw, no mapuran, di langit yan iti daga. Pagyanan nyo. Kakabsat. Amuyo pa nga ta di destinasyon nyo. Asat numapukawan ti langit kinitiga amuyo pa ti destinasyon nyo. Saanin? Asat. Pagkamo tayo lang kakabsat nga adda tayo dito, sentro. Asat. Iti langit kinitidaga ngamin adda pay langit ta makita Adda pay daga nga makita. Iso nga ti ayan tayo kakabsat. Mapadikan ti daga, adda tayo dito, sirok ti langit ken daga. Kakabsat. Rabaw ti daga, sirok ti langit. Kin mapukaw ti langit, kin mapukaw ti daga. No to yung destinasyon dayan tayo. Amuyo. Iso nga dito kakabsat, agpanunot kayo. Kakabsat. Ngayon di kakabsat nga palawag, ararami di kakabsat nga, ipalpalawag kada kayo tap na maawatan nyo. Kakabsat. Ngamin, kakabsat, iti aming nga sa aming nga tao, nagadal kakabsat, tap no nagbalinso na nga matalino. Ket iti pa nakaadal, lakin pa nakatalino na, in baga na dahi nga libro Biblia, kakabsat, sarita iti Dios. Isumit iti kakabsat, saludsud ka na kayo, amamuyo iti Dios. Saan? Magyaman tayo iti nga sursuro, kakabsat, namin kakabsat, gapong arod, takayat, kayat kung ay pakamo kanya yung kakabsat, iti Dios, kakabsat nga man nakabalin, nagpamilya. Tata, iti pa nagpamilya na kakabsat. Iti Dios nga adda kanya tayo amin. Iso dahi ti biyag ko. Iso dahi ta biyag mo. Biyag iti amin nga tao. Kapares tayo. Kakabsat. Deti ket Dios. Ngamin kakabsat, iti Dios ket addaan kabalinan. Lawag, ayat, ken biyag. Kakabsat. Dahi nga sarita kakabsat, nga kabalinan iti Dios. Nga lawag, ayat ken biyag kakabsat, pagsagatan. Kakabsat. Iti pa nang ibagayo, ti panlagadalyo iti sarita iti Dios, nga adda iti libro Biblia. Ket ibagayo day nga sarita iti Dios. Nga iti Dios nga nam amuyo di takit mangukom, kakabsat, haaning nga makalusot ditoy, kakabsat, sagatan, nga kabalinan iti Dios. Iti kabalinan iti Dios, lawag, ayat ken biyag. Iti panagukom, awang kanya na, absat, awan. Iti mang pasakit, awang kanya na, absat. Ngamin iti Diyos, ayat. Iti Diyos lawag, sikabsat, hangasipnget, absat. Anyang rodeta, absat. Isuday iti dijay, Diyos, kakabsat, lawag, ayat, ken biyag. Itata, kakabsat, gapong arod kakabsat, taday tanga Diyos. Binigbig yung nga iso tinamarso kanyayo. Kasano na kayo nga pinarso ti Diyos. Kapsat. Ipalawag yun man. Kapsat. Mamati kayo, iyabaga dyan libro nga kuna ni Yahweh. Nangalat isang arakam nga tapok. Hiningaan, nagbaling nga tao. Kapsat. Kasya kayo.
Apay nga di inawag yung nga ama. Apay nga di inawag yung nga ina. Dagigay laing kakabsat ket plastic. Panagdayaw laing itinaganak kanyaya. Oh, alamang nga rin siya kabsat. Sumbatan niya. Isda iti kakabsat di jay. Ipakaawat na kada kayo dahi di nga sursuro. Kabsat. Ngamin, iti pagkaammo tayo kakabsat ngamin di jay. Diyos nga pinati tayo. Isun nga pudno tinamarswa kanya tayo. Ngayon saan nga pudno. Kabsat. Itattan kakabsat. May palawagin di jay kinapudno. Kabsat. Iso nga iti kunan na ti personal ti langit. When siya ni Ama Martiniano managirod na magantalosi, nga dahil promise ng kakabsat, iti ko na masapul ko na nga amuin nyo ti pakaistoryaan, iti biyag ken iti bagiyo. You must know the story of your own body so that you can know God very well. Masapul nga amom ti pakaistoryaan iti biyag mo, ken pakaistoryaan ti bagim. Tapno amom iti Diyos nga namarsuwaking ka. Absat. Kasano yung amamuan? Absat. Iti pakaistoryaan iti biyagyo, ken iti bagiyo. Ito'y kakabsat nga sursuro, di pakaaman nyo ti pakaistoryaan iti biyagyo, ken pakaistoryaan iti bagiyo. Kakabsat. Isang orod nga, ni Adan ken ni Eva, kakabsat, awan tinang bigbig kanya na, Azat, agsipod ta, itinay paganit-git kada kayo. Iti matalino nga tao nga naisurat iti libro ni Adan ken ni Eva nagbasol. Azat, nagbasol da, azat iti man nakabalin kanu nga Dios, iso nga ni Adan ken ni Eva napapanaw iti paraiso. Saludsod, kakabsat kada kayo. Anya tinagbasulan ni Adan ken Eva. Idi kakabsat iti imbagada ni Adan ken ni Eva kabsat ket nagbasol da iti Dios gapu iti pandangan da iti may parit a bunga. Bunga iti kayo. Tata kakabsat mapantay ijay nga paset. Iti kaadda ni Ama Adan ken ni Eva ditoy paraiso kakabsat nga insagana iti man nakabaling nga Dios. Awan iti mangmangan kadakwada. Awan iti kayo, awan iti ruot, awan ti anyaman amula. Iti daga ket planada. Asat. Kasano nga ibagada nga mangan ni Adan ken ni Eva. Iti may purat nga may parit nga bunga. Ket awan mit iti mangmangan kanyada. Asat. Ta iti alpa kakabsat umangis dalaing kabsat si bibiyag ken nabsugdan absat awan ubrada handa nga agmula absat awan ti trabaho da handa mangmangan handa uminom absat ngem si bibiyag damit absat ay nangorod ti kanunda nga bunga ket sandamot mangmangan absat handa nga rod nga mapaniknikan absat iyay may sa dijayin ka absat nga pakay ibabaanda absat ngamin absat iti biag iti alpa awan mangmangan awan iti kayo awan iti ruot wenno anyaman amula amuyo kapaot kakabsat iti panagyan ni Ama Adan dito'y daga absat 934 years absat amuyo ti maysa nga aldaw iti Dios absat wala niya damdamagan na ngem deti ket ipalawag ko laing kada kayo tapno adda ti pagamirisan nyo absat iti maysa nga aldaw iti Dios sa nga ribo nga tawen tayo nga tao absat manungaro din nga tawen di napalabas kakabsat iti tao iti napalabas ni Amadan nga 934 years riw-riwen kakabsat ngem isumit na iti kakabsat di ko na ti personal ti biyag wenno ni Ama Martiniano managelo da magantalasig absat nga nagtatalino tayo ngem hantayo pay nga amo iti naggapuanan tayo kakabsat kada makaamo kanyayon ti naggapuanan na
Awampay. Malaksid iya Diyos. Kakabsat nga sa inyo pa'y namam mo. Tatay di naggapuanan nyo manon. Kakabsat. Amam mo yung tinaggapuanan nyo. Pudno ka di nga naggapo kay Yesu Kristo. Biniso na marswa kanya yo. Saan niya? Kakabsat. Nga minat dati saritaan. Kakabsat iti ubing kan di lula na. Iti ko na natin kay lula. Iya ubing. Kakabsat. Nga lumabas iya balayda. Naggapuam apok. Kuna na. Kakabsat iya bakit? Iti ko na di ubing. Kakabsat. Naggapuak kintatang ko. Di magasakin nanang ko. Kuna na. Kakabsat. Iti ko na di bakit? Pilosopo ka nga ubing. Si kayo kakabsat. Agamiris kayo man. Anya ti pilosopo. Kakabsat. Pilosopo ka di ubing. Kakabsat. Oh. Amirisin kin panunutin niya. Kakabsat. Si kayo kakabsat iti mga amiris kin mang panunut. Kin mang ibaga. Na di ubing kakabsat. Ket pilosopo. Kakabsat. Ngamin kakabsat. Iti pan nakaawat ko kabsat, di ubing, maawatak kakabsat, pudno, ngem kakabsat, masapul nga may palawag, kakabsat, tapnon maawatan nyo, may lawlawag, karud, kakabsat. Iti ko na ni Ama Martiniano kakabsat, adda iti nagkapuanan tayo, kakabsat. Han nga ko na nga pinarswa na kay iti Diyos, kakabsat, ket instant nagbalik ka nga tao han kasalidya ko na ni Yahweh sa nga rakam nga tapok nagbalik nga tao han iti ko na nakaabsat iti personal ti langit wenno ni Ama Martiniano adda ti naggapanan nyo mananazat hindi ti kakabsat isa di kinaputno ha amirising kin panunutin nyo anya ngamin kakabsat kasaluyog gamin nga inawat dayta nga biyak kakabsat. Kasanuyo nga inawat kakabsat day tangabiyag nga adda kanyayo. No pinarswa na kayo iti Dios kakabsat. Day takadi nga biyag ket inyawat iti Dios kanyayo. Ket inawat yung mati tangabiyag. Iso nga nadda kayo nga si bibiyag kakabsat. Saan niya? Saan? Iso nga orda iti diya ko na ni Ama Martiniano kakabsat. Nga kuna na nga awampay di makaamot niya gapanan na. Ngem gapong orja kabsat ta, addan tinakaawat kin makaamok, ipalawagnan kada kayo kakabsat, di jay naggapuanan tayo amin. Agpapada tayo amin iti naggapuanan. Sino? Di man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao, isa ni Adan. Kit deta nga man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao, na marswamit, ti kalanglangan nga tao. Isa deta ni Eva. Iti panagmaymay sa iti duwa nga tao. Wenno duwa nga puso, kakabsat. Iso nga adda tayo nga anak. Kakabsat. Dahil jay kakabsat, iti inaramid iti man nakabaling nga Diyos. Ang napinarswan ta, ngamin, inaramid dan ta, at dagamin ti nagaramid din nga bagi. Kakabsat. Saan nga create ti jay. Kakabsat. Ngamin, doing, kakabsat, duwan ti nagaramid. Iso ni Adan kin Eva. Sabali, tinaramid kin iti pinarswa. Kakabsat. Ngamin ni Adan, pinarswa ti man nakabaling nga Diyos. Kakabsat. Iti aldaw, han nga pinarswa. Kakabsat saan? Ngem deta, han nga inaramid ti aldaw. Han nga inaramid ti rabiihan. Kakabsat. Ngamin ni Jay, pinarswa na sarita. Kakabsat. Iso nga rin nga naman minsan. Kakabsat. Han nga mangisursuro. Han. Kakabsat. Ni magpalpalawagak lang. Kadagiti palpalawag, dagiti adda dita nga libro Biblia ko na adda. Inaramid iti Dios. Ang makaaramid ti Dios, kakabsat. Haan, uray pa isukit man nakabalin. Iti man nakabalin, saan nga makaaramid. Agsibot kakabsat. Aw mo bagina, awan iman awan saka na. Kakabsat. Ngayon misun lakit makaparso agapot ta. Man nakabalin. Absat. Iso nga rin nga, kunada, ang dami-daming araw na ginawa ng Diyos. Paano ginawa ang Diyos ang araw? Nagagawa ba ang araw? Hindi. Ngayon, palawag ko lang ha, kakabsat ka na kahit ang namawatan niya. Absat. Tagamin, ususaran dati kita nga sarita,
Isang nga ti pagyamanan tayo dito nga sursuro, ti kunana ti personal, iti langit. Masapul nga iti saritam, sika nga sarita, maawatam, ti kabalinan na. Tapno nagsubliking ka ti sarita, kakabsat, ipalawag mo. Uri hampay nagsubli ti sarita king ka, ipalawag mo ti sinaritam, tapno maawatam da. Kakabsat. Oh, kasan di kita nga inbagada di nga libro Biblia, inpalawag da. Kakabsat, sinarita da lang. Nang butbuteng da iti tao. Iti tao mabutbuteng, nga nakayat ti matay, ngimawan mo't ti mabalin na, alsat. Igida mo, nakayat ti matay, alsat. Ngem iti nablak iti panunot nan, gapuy pamati nan, kakabsat. Ni, kaya siyempre, sumuri ka ti pagayatan ni Kristo, alsat. Makapagkitakit ka nga matay. Saan? Iso day ti kakabsat nga nagpersonal ti langit. Nagbalin nga tao ti langit nga ison ni Ama Martiniano. Nagbalin nga tao ti daga, in personal ni na yung Conchita kakabsat. Iso na tinangi personal ti daga, tapno ma'am amutay iti Dios. Ma'am amutay naggapuanan tayo kakabsat. Tapno day ta nga maamuan tayo. Ngayon baga day ta nga libro Biblia kakabsat. Maduktalan tayo nga haan nga pudno kakabsat. Ngamin adda iti mas pudno ngem igyan ay surat iti libro kakabsat. Tati kinapudno na, absat, iti aming nga nagadal iti libro Biblia. Iti kunan ni Ama Martiniano, kakabsat, kada kayo, nga nagadal ken namat iti libro Biblia, natay kayo amin. Iti pamati iti Dios. Saan nyo nga rod nga namamu iti Dios, kakabsat. Isa nga, kaasi kayo pa'y, kakabsat. Awan met din ti mabati kakabsat nga tao diti lubong kakabsat tanamati kayo met aming nga matay umuna sakbay kayo nga agungar o di naman wala angin tinabati kakabsat diti langin motherland ata iya promise len kanta bay met nabigbig digay Diyos yan ampay ulitik manin kakabsat itin nasarita kita'y napalabas kakabsat daytoy adan kakabsat ngay palpalawag mi kada kayo iti motherland adan kakabsat nga personal iti man nakabalin nga Dios kakabsat tangamin iti man nakabalin nga Dios ket saan nga tao tapno matungpal kakabsat di arapap di man nakabalin nga maawag isu na nga ama isu nga pinarsuanan ni adan tapnon isu ti usarin na kakabsat nga bagi ken langa tapnon iti panagpamilya di man nakabalin nga Dios kakabsat kita inyo kakabsat nagdudumaman iti ama tayo, absat. Nagdudumaman iti ina tayo. Ngem iti biyag kakabsat, nga mangbibiyag kanya tayo, agpapada tayo amin sa nga lubungan. Absat. Amuyo nagkapuanan na tayo tanga biyag, nga da kanyayo. Haan, kakabsat. Isang orde tila nga sursuro, kakabsat. Iti mangipalawag kanyayo, nga dahi tanga biyag, nga adda kanyayo, adda kada kami, adda kada tayo amin. Yaman nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao, iso ni Adan. Iso ni Kirigin sa gana yaman nakabaling nga Diyos. Isang oras nga tikunana ni Ama Martiniano, kasat, awan pa'y tinamati kin nagtalik iti Diyos. Kasanok nga paniknikan kada kayo, kasat, nga pudno ni Ama Martiniano. Ada kaming kaday tinamati ti daga, ada namati ti Dios, anam amoy ti Dios. Saan? Anyo nam amo ti Dios, ditan nga lawag. Imbakamok kanyayo. So di man nakabalin. Naawag day nga lawag nga Dios, agsipud ta pinarsuana iti langit, iti daga ken ni Adan. Azat. Iti panang parsuana iti dayta, naawag daytan nga lawag nga Dios. Iti pinarsuana nga langit, daga ken ni Adan. Amamuyo. Pinatiyo. Saan? Nakabsat. Agsibot ta ti pinatiyo, libro Biblia. Anya ti ko na ti libro Biblia. Iti langit ken iti daga, mapuuran ket marunaw. Amuyo dayta nga pinarso ti man nakabaling nga Dios. Siyempre amuyo. Nakabsat. Ngam, kasano ti pagkaamuyo? Kasano ti kinapudno ti kunana kakabsat iti nakaawat met, iya man nakabaling nga Diyos, nga kunana.
ni kaanuman iti pinarso at timan nakabalin nga Diyos saan ang madadail. Sino tinang ibaga nga iti langit ken iti daga ket mapuuran marunaw kasano yung nga puuran ti langit ken iti daga kasano yung nga puuran asan kasano nga puuran ni Diyos yung nga man nakabalin nga bagbagayo puuran na kabsat isa nga masabol nga di sarita yung kakabsat ay kitain nyo kabsat ang kailang nga basta ag sarita mo ita agbain kayo iya Diyos kabsat orehan nyo makita ngas ko na yung kakabsat kitain na kayo may bibiyagan na kayo pa kabsat tagamin ama mo yati biyagyo saan anyong amo kabsat hindi pa ka amumi kanyayo dayti nga biyag kakabsat nga da kanya tayo Dios kabsat detoy anyo kayat ano anyo kayat di katinyo ngem naibilang ka dimit nga kabsat nga Dios dayta nga biyag win agsipot ta dayta kit man nakabalin ka di dayta nga biyag man nakabalin kabsat kasano ka makatugaw kasano ka makasao kasano ka makapangan gapot dayta nga biyag kasano ka makabiro kwarta gapot dayta nga biyag man nakabalin nawan dayta nga biyag ayam mon ya sementeryo sementunda kan amam mo yo kabsat nanyo mammo ngem nagkapuanan dayta nga biyag ni Yesu Kristo saan kabsat agsipot ka kabsat taunay agan ano kayo kabsat ni Yesu Kristo ket saan nga nagpamilya kabsat anyo ngorot nga mabalin nga awagan isu na nga ama agsipot ka kabsat awan pa'y mangawag kanya na ti ama kabsat hanak nga Dios kabsat makita yamit tao kagagangayo kabsat ngem adda umawag kanyak iti ama apay kit sa anak mo't nga Dios apay nga awagan dak ti ama sino ti umawag kanyak ti ama ay bunga mi kabsat sika may isa ka nga man adda pamilyam apay nga inawagan na ka nga ama di anak mo anya ti kayat na nga saritaan di anak mo apay inawag na ka nga ama apay nga awagan nyo nga ama iti Dios kabsat gapot ta iso din na marswa kanyayo kabsat apay inawag yung arod nga ama ni Yesu Kristo ket samot nga iso na marswa kanyayo iso day ti kakabsat di jay iso nga arod nga paglalabanit nagi nga sarita kabsat tapno no agamiris kayo kabsat nga nga inawag na kayo inawag yung nga ama tinaganak yo inawag yung nga ama di jay Diyos kabsat gamin kakabsat iti tao tinangi halimbawaan ngamin di jay Diyos kakabsat di jay Diyos kakabsat ket nakipagbiag kanyatay kas tao ngem awan tinakamam mo ti Diyos kanyatayo iso di jay kunanan ni ama Adan awan ti makamam mo iti Diyos nga namarswa kakabsat kada tayo awan ngem iti Diyos nga namarswa kanya tayo kakabsat ni Adan ngem awan iti nakamam mo tadi jay pay nga naggapuanan iti biag da kakabsat pino naggapuan iti biag tayo isupay ti pinabasol tayo kakabsat amoyo ti naggapuanan nyo iso ko na ni Ama Martiniano isa nga agyaman ti kin ni Ama Martiniano kakabsat ta iso na ti langipalagip kakabsat nga adda iti naggapuanan tayo kakabsat nga ama haan nga ni Yesu Kristo kakabsat haan ngem sinno iso ti